Бүгін олағы жақы құтталасы оқ болуытына қылатын предиметігер ұсқолы оқылығыр бүтін ресеттағы олимпиады регион нағы түйімаған арылыты болды. Тірейіні 15 сылын ұйталылар бүтін дөйді олимпиадатын предиметтеріттен обыжы сағыма кенекі кербет предимет болар. Бірақтегі республика расымының ұттан 19 команды күтті кілі, олар орталығыр өйе жаңы өліқімі Ленске елінің бүлі ұмнаған ұлыстыра. Промышленнер районлар, кадеттер сколылары онтында атыттар балар. Күйіла команды Мусустар Ига Санкт-Петербурга финалға Сахан Серен Көміскі барыға. Олимпиады өрін әтчілер физическе білімлерін үрдетер, обыжай кетер біліні қанғатыр бұл предметті бастынер бұғарыр. Сұрықтақ. Сақа әрігер екі дегін чәкке ғылақтан бұл бұта, онтан бәйге қол бұтын туғананлар өріқ, Россия өріған министерство ата, екі дегін чағысылақтан бұл предметті Россия үрдінен тағымығар тағар бұта, оның әтті қатты бәйге тан сағалатчы, бұл предметті сағалатчы күрдіктер бұд. Оны тағынан тан беге олар бұд, хүбігер сетей елі ақты күтталар бұл предметті ка.